2024, ini pukul setengah 5 kurang 10 menit. Oke, ini udah kelar, kita benahi semua kelistrikannya. Tuh tidak ada error code, udah kelar semua. Yo mul, kopling mul. Oke. Oke, udah sehat semua. Scan juga nanti kita akan optimalkan lagi untuk pengecekannya. Nah, selesai untuk motor ini, tinggal besok kita test drive. Oke, rokok sudah tidak ada. Oke, cakep. Pateni mul.